Corc mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo juangc jienv oc, juangc jienv koi daaih. Mv daan gorngv koi mbuo nyei sou, mv baac koi mbuo nyei hnyouv daaih juangc jienv doqc oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux gorngv the God of hope, maaih lamh hnamv nyei Ziouv oc. Bun mbuo mangc taux naaic Lomaa Sou 15 zaang 13 yiemc. Romans chapter 15, verse 13. Hnangv nor mbuo buatc nzengc nor mbuo doqc oc. Yie doqc Janx-Meiv Guoqv waac ndaangc liuz se daaih mbuo doqc Mienh waac. Romans chapter 15, verse 13. Now may the God of hope fill you with all joy and peace in believing, so that you will abound in hope by the power of the Holy Spirit. Ging-Sou gorngv, yiem Lomaa Sou 15 zaang 13 yiemc gorngv, Tov Tin-Hungh dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh, bun meih mbuo maaih njien-youh yaac maaih baengh orn taux daauh, weic zuqc meih mbuo sienx ninh. Hnangv naaic Singx Lingh nyei qaqv ziouc bun meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv. Gorngv taux gorngv mbuo nyei maengc maaih lamh hnamv oc. Mbuo nyei maengc naaic dorh haaix nyungc daaih zoux maaih lamh hnamv dorngx? Yie naaic gaax mbuo, mbuo dorh haaix nyungc daaih zoux bun mbuo maaih lamh hnamv? Haaix nyungc bun mbuo maaih lamh hnamv oc? Maaih deix mienh gorngv ninh mbuo gong bun ninh mbuo maaih lamh hnamv. Maaih deix gorngv ninh mbuo zinh zoih bun ninh mbuo maaih lamh hnamv. Maaih deix gorngv ninh mbuo hmuangv doic ninh mbuo maaih lamh hnamv. Maaih deix gorngv ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv bun ninh mbuo maaih lamh hnamv. Yie naaic gaax mbuo, mbuo dorh haaix nyungc daaih benx mbuo nyei maaih lamh kaux dorngx? Haaix nyungc gengh benx mbuo nyei maaih lamh hnamv dorngx, kaux dorngx, dongh haih wuonv bun mbuo? Ei Ging-Sou njaaux, ei Baulo gorngv nor, kungx Tin-Hungh hnangv oc bun baamh mienh maaih lamh hnamv dorngx. Janx-Gikc nyei waac naaic faan daaih benx Meiv Guoqv nyei waac oc, benx heuc hope nor wuov joux waac. Liuz naaiv hope naaiv, Janx nyei waac mv baac eix leiz naaic, Janx nyei waac gorngv confident expectation, anticipation oc. Janx nyei waac gorngv maaih eix leiz naaic bun mbuo mangc taux naaic, mv zeiz Janx nyei waac gorngv, mv zeiz gorngv wishful thinking. Maaih lamh hnamv naaic mv zeiz feix duqv nyei. Janx nyei waac naaic gorngv mbuo maaih hope yiem Tin-Hungh oc. You know, the God of hope naaic, maaih Tin-Hungh mbuo maaih lamh hnamv dorngx naaic, mv zeiz gorngv daaih feix duqv haih duqv fai oc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv sienx gorngv maaih tin-dorngh naaic, mbuo mv sienx Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh weic zuqc mbuo gorngv maaih tin-dorngh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo duqv yiem tin-dorngh weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv nor njaaux taux hnangv nor. Mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac, mbuo sienx Tin-Hungh mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, zuqc ei jienv Tin-Hungh waac zoux, weic zuqc mbuo sienx taux naaic hnangv nor, mbuo maaih lamh hnamv dorngx naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv daaih. Mv zeiz gorngv feix duqv nyei, sienx liuz feix duqv fai oc, mv zeiz. Feix duqv daaih hnangv nor mv baac lorqc, hnamv daaih haih duqv hnangv nor mv baac lorqc fai naaic, mv zeiz hnangv nor nyei. Mbuo zuqc bungx hnyouv zuov jienv Tin-Hungh dongh ninh laengz nyei waac. Naaiv naaic maaih lamh hnamv naaic hnangv nor nyei, mv zeiz feix duqv daaih haih duqv nyei hnangv. Mbuo zuqc bungx hnyouv oc Tin-Hungh, bungx hnyouv Yesu, weic Yesu gorngv nyei waac, weic Yesu oc bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Naaic hnangv nor nyei, mv zeiz gorngv weic zuqc mbuo nyei sic bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, mbuo duqv longx mbuo maaih lamh hnamv dorngx, mv zeiz oc. Fai gorngv orv mbuo maaih fu'jueiv longx mbuo maaih lamh hnamv dorngx oc, yaac mv zeiz dongh naaic. Mbuo maaih haaix nyungc wangc siangx oc, mv zeiz gorngv weic naaic maaih lamh hnamv dorngx oc. Se gorngv sienx Yesu Giduc nyei mienh oc, mbuo duqv njien-youh baengh orn, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Se gorngv hnangv nor, sienx Tin-Hungh maaih njien-youh maaih baengh orn, sienx Tin-Hungh maaih lamh hnamv dorngx nor, mv sienx Tin-Hungh mbuo hiuv duqv maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx. Njien-youh baengh orn nyei naaiv baamh gen naaic benx taux lingh wuonh nyei jauv oc. Nzunc baav mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo nyei maengc buangh zuqc ziex nyungc nyei, mv baac mbuo nyei lingh wuonh haih maaih baengh orn nyei yiem naaiv seix zaangc. Mv sienx Tin-Hungh maiv lamh kaux dorngx oc. Mv baac se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc, mbuo mv bun Tin-Hungh gunv jienv mbuo nyei maengc oc, mbuo buatc mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc aqc ziex nyungc kouv, weic zuqc mbuo hiuv duqv zuqc nyei, mbuo mv baac mv oix zoux zuqc nyei oc, wuov nzunc naaic aengx hoic taux mbuo nyei maengc, hoic taux mbuo nyei hnyouv. Weic naaic jienv nyei oc, mbuo buatc taux gorngv yiem mbuo nyei maengc naaiv, yietc nyungc jienv mbuo gorngv taux gorngv baamh gen naaic ninh mbuo oix maaih lamh kaux dorngx, baamh mienh naaic mbuo oix njien-youh, ninh mbuo oix maaih orn-lorqc. Mv baac ih ndorm mbuo oix juangc jienv oc, mangc taux gorngv mbuo bun cing mbuo mangc taux gorngv mv maaih Tin-Hungh gengh mv maaih lamh kaux dorngx. Weic naaiv mbuo zoux haaix nyungc mbenc ziangx mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei kuv fienx oc, mbuox mienh. Mv zeiz gorngv yietc hnyangx mbuo mbuox nzunc, mv baac norm-norm ziangh hoc mbuo oix zuqc mbuox ninh mbuo weic zuqc mv maaih Tin-Hungh maiv lamh kaux dorngx, mv maaih Tin-Hungh naaic mingh ndortv deic nyuoqc, mv maaih Tin-Hungh maiv lamh hnamv dorngx oc. Naaic hnangv nor nyei, mbuo jangx taux mbuo ganh maengc mbuo hiuv duqv nyei, zinh ndaangc mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic hnangv nor. Mv baac maaih Tin-Hungh daaih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic maaih Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo zuqc hnangv nor aengx taux dongh mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei maengc, maaih lamh kaux dorngx nyei maengc, mbuo zuqc hnangv nor ziangh dongh nyungc naaiv buo nyungc mbuo hoqc taux oc. Mbuo buatc duqv mengh nyei yiem Ging-Sou njaaux taux naaiv deix buo nyungc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, maiv maaih Tin-Hungh fai gorngv mv sienx Yesu naaic maiv lamh hnamv dorngx. Mv maaih Tin-Hungh fai mv sienx Yesu naaic maiv lamh hnamv dorngx oc. Mv gunv maaih deix mienh ninh mbuo hnamv ninh mbuo nyei gong, hnamv ninh mbuo nyei biauv, hnamv ninh mbuo maaih zinh zoih, hnamv ninh mbuo mengh hoc, mv deix naaic maiv lamh hnamv dorngx oc. Qiex dangx maiv lamh kaux dorngx, qiex dangh mv maaih jaax-zinh yietc nyungc bun taux ninh mbuo. Mbuo mangc naaic cing nyei oc, maiv maaih Tin-Hungh yiem maengc maiv lamh hnamv dorngx. Ging-Sou ninh mengh nyei bun mbuo mangc taux naaic. E^fe^so Sou 2 zaang 12 yiemc taux 13 yiemc hnangv naaiv gorngv oc, oix zuqc jangx jienv. Naaiv Baulo mbuox E^fe^so jiu-baang mienh oc, oix zuqc jangx jienv wuov zanc meih mbuo maiv caux Giduc jiu tong, dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, maiv duqv zoux I^saa^laa^en nyei baeqc fingx, Tin-Hungh liepc ngaengc waac daaih laengz bun nyei, maiv maaih meih mbuo nyei buonc. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh, mbuo mv maaih dongh Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei buonc nyei oc. Muangx gaax Baulo ninh gorngv, meih mbuo yiem naaiv baamh gen maiv lamh hnamv dorngx yaac maiv maaih Tin-Hungh. Meih mbuo yiem naaiv baamh gen maiv lamh hnamv dorngx yaac maiv maaih Tin-Hungh. Zinh ndaangc meih mbuo leih Tin-Hungh go, mv baac ih zanc meih mbuo kaux Giduc Yesu nyei nziaamv duqv nitv fatv Tin-Hungh. Ninh gorngv mbuox taux norm jiu-baang oc. Norm jiu-baang mbuo jangx dingh jiex daaih norm buoqc zaangc yie njaaux taux oc. Norm jiu-baang naaiv jiez gorn ninh mbuo hnamv haic Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei hnamv Tin-Hungh naaic, hnangv norm jiu-baang, hnangv norm saengv hiuv duqv nzengc. E^fe^so jiu-baang naaic hnamv Tin-Hungh nyei jiu-baang. E^fe^so Sou naaic hnamv laanh, hnamv laanh nyei jiu-baang. E^fe^so Sou naaic aengx taux ziex norm dorngx buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv. Mv baac 40 hnyangx jiex mingh oc, mv norm jiu-baang ninh mbuo leih ninh mbuo daauh dangh nyei hnamv. Liuz Baulo ninh fiev fienx bun ninh mbuo jangx taux, mbuo jangx duqv nyei zinh ndaangc dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo mv maaih buonc caux Tin-Hungh, mbuo mv maaih lamh kaux dorngx, mbuo mv maaih lamh hnamv dorngx, mbuo yaac mv maaih Tin-Hungh. Mv baac ih zanc mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih oc, liuz mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo duqv nitv fatv Tin-Hungh, hnangv naaic zoux haaix nyungc mbuo nyei hnamv bun Tin-Hungh naaic namx, zoux haaix nyungc mbuo hnamv bun Tin-Hungh naaic leih go. Naaiv ninh bun taux ninh mbuo hnangv nor nyei. Ninh gorngv mbuo jangx duqv nyei zinh ndaangc mbuo mv maaih Tin-Hungh naaic, mbuo mv maaih lamh hnamv dorngx. Mv maaih Yesu fai gorngv mv sienx Tin-Hungh naaic, mbuo mv duqv njoux, mv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 yiemc gorngv, Cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh haih bun meih mbuo duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maiv maaih mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix kaux duqv njoux. Mv maaih haaix nyungc mbuox bun mbuo haih kaux haih duqv njoux, mv maaih ganh nyungc mbuox haih njoux oc. Maaih ziex fingx ziex nyungc ninh mbuo zoux longx nyei sic nyei, mv baac se gorngv ninh mbuo mv kaux Yesu, mv haih duqv njoux, mv sienx Yesu, mv yangh Yesu jauv, mv haih mingh taux tin-dorngh. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv mv maaih Yesu fai mv maaih Tin-Hungh naaic, maiv lamh hnamv dorngx. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei gorngv taux gorngv zinh ndaangc mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh, mbuo mv maaih Tin-Hungh, mbuo mv lamh hnamv dorngx. Ninh gorngv mv maaih Yesu nyei mbuox, mbuo mv sienx kaux Yesu, cuotv liuz Yesu naaic, mv maaih ganh norm mbuox bun mbuo duqv njoux. Ninh mengh nyei oc. Weic naaiv jienv mbuo, mbuo mbuox mienh taux Tin-Hungh kuv fienx naaic hnangv nor. Mv daan hnangv, mv maaih Yesu oc, maiv maaih dorngx kaux. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Zinh ndaangc mbuo oc, haiz mienh gorngv taux gorngv kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv naaic, yie hnamv mv zaaic oc, maiv haih dauh haih kaux duqv lungh, kaux duqv ndau oc, mv baac naaic benx mbuo nyei waac-fangx nyei nor maah, bun mbuo gorngv mv maaih lamh dorngx kaux oc. Weic zuqc mbuo zaangc zienh, zienh naaic ninh mbuo longc buoz nanv daaih oc, longc buoz diu doz daaih, ninh mbuo m'zing mangc mv buatc oc. Mbuo gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo mv haih dau mbuo, ninh mbuo mv maaih qaqv tengx mbuo. Weic naaiv oc, mbuo gengh maiv lamh kaux dorngx dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv maaih Yesu naaic gengh maiv lamh kaux dorngx oc. Naaiv naaic mbuo mangc taux nor, zorngv mbuo mangc taux nor mbuo buatc oc, mienh butv baengc, i dauh mienh butv baengc fih hnangv nyei, maaih baengc fih hnangv nyei, i dauh nyei baengc mv haih zorc mv longx aqv, i dauh mienh zuqc daic oc. Liuz maaih dauh mienh hiuv duqv Tin-Hungh, maaih dauh mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Zorngv ninh mbuo zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mbuo mangc taux ninh mbuo nyei maengc, meih mbuo hiuv duqv cing gorngv mv maaih Yesu maiv lamh kaux dorngx, maaih Yesu maaih lamh kaux dorngx, mbuo mangc ninh mbuo maengc hiuv duqv aqv. Yie gorngv mbuox mbuo, ziex nzunc mbuo buatc taux nyei doic naaic, ninh mbuo maaih cancer daic aqv, jiex ndau hnoi-hnoi daaih buoqc zaangc taux nqa'haav laai hnoi mv haih daaih, se daaih hnangv nor hnangv. Mbuo mangc mv hiuv ninh maengc oc, weic zuqc ninh mangc mv duqv nzuonx taux ninh die yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc yiem naaiv baamh gen zuqc kouv, mv zuqc gorngv hnangv maaih bungx sin bungx qiex nzauh ziex nyungc. Liemh hnaangx nyanc mv kuv mv zeiz oc, haih nyanc duqv njiec ninh mbuo daaih bungx hnyouv Tin-Hungh nyei. Mbuo mangc i dauh mienh dongh naaiv hnangv nor, maaih Tin-Hungh maaih lamh hnamv dorngx, maaih Tin-Hungh maaih lamh kaux dorngx oc. Baengc maaih fih hnangv nyei lorqc, mv baac ninh mbuo nyei juoqc setv, ninh mbuo mangc taux ninh mbuo baengc naaic mv fih hnangv, weic zuqc ninh mbuo maaih Tin-Hungh oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 9 yiemc gorngv, Tin-Hungh ginv mbuo daaih maiv zeiz weic bun mbuo zuqc ninh nouz, ninh oix bun mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc duqv njoux. Maiv maaih haaix nyungc oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv haih kaux duqv wuonv, weic zuqc nyungc-nyungc naaic mv wuonv oc, cuotv liuz Tin-Hungh. Weic naaiv jienv oc, mbuo zuqc kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv hnangv, weic zuqc mv maaih nyungc oc bun mbuo haih maaih lamh hnamv, mv maaih nyungc bun mbuo haih wuonv taux yietc liuz oc. Mbuo mangc taux nyungc-nyungc jienv jaaix oc, mbuo mangc taux haaix nyungc baac mbuo mangc taux zinh ndaangc maaih norm ziangh hoc mbuo funx jaaix gorngv fungc aqv oc. Haaix nyungc baac funx jaaix gorx 5 hnyangx jiex daaih mv maaih jaax-zinh mi'aqv. Zinh ndaangc mbuo hanc gorngv mbuo, gorngv mbuo duqv daic duqv longc nor daic hnyouv nqaai nor, maaih deix mienh corc hnangv nor gorngv oc. Duqv naaiv nor daic hnyouv nqaai aqv, duqv daaih mv maaih jaax-zinh mi'aqv ih zanc. Yie haih saauv ziex nyungc nyei dongh mbuo hanc gorx, mbuo hengx gorx, mbuo oix gorx nyei oc. Zorngv mbuo duqv naaic nor mbuo gengh lungh ndiev ndongc wuov a'hneiv oc. Mv baac ih zanc duqv daaih mbuo guangc jienv ndau, mv daaih gorngv bun mbiungc liemh fai ni, duqv daaih an jienv ndau bun ga'naaiv mbiorngz fai ni oc, bun lui kuangx fai ni, maaih haaix nyungc baac lorqc. Maaih norm ziangh hoc mbuo oix gorngv fungc aqv. Mv baac jiex daaih i ziex caamx hnangv, mv maaih jaax-zinh bun mbuo, yaac mv maaih wuonv nyei jauv, mv benx mbuo kaux duqv wuonv nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo cuotv liuz Tin-Hungh hnangv nyei, zorngv mbuo zaah liuz mbuo maengc oc, mbuo qiex dangx nyei ziangh hoc aqv, kungx Tin-Hungh hnangv bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, kungx Tin-Hungh oc bun mbuo maaih lamh kaux dorngx, weic zuqc kungx Tin-Hungh ganh wuonv, kungx Tin-Hungh ganh gorngv mv goiv yienc. Yiem mbuo maengc hnangv nor, yie buangh camv dauh mienh nyei, ninh mbuo qiex dangx ziouc setv mueiz ziouc naaic, Ninh mbuo njaaux taux ziex nyungc, corc mbuo hoqc camv jienv naaic hoqc mangc dorh mienh qiex dangx zoqc aqv. Haaix nyungc jienv bun ninh mbuo nor, mbuo mv baac hoqc taux naaic, haaix nyungc jienv taux bun mbuo. Yie maaih ziex dauh mbuo mienh nor mv nangc maaih oc, mbuo jiu-baang mbuo laengz zingh Tin-Hungh goux jienv mbuo jiu-baang bun wangc siangx nyei. Mv baac Janx naaic ninh mbuo haaix dauh nzuonx seix oc, nyei hnoi Thanksgiving wuov muonz wuov, da'yietv jiex dauh mienh yie jiex daaih buangh zuqc yie nanv buoz dongh wuov dauh ong oc. Ninh gorngv mbuox yie ninh auv naaic gaax, meih jangx duqv nyei, ninh ih hnoi corc daaih naaiv caux jienv mbuo nyanc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo jangx duqv, yie gorngv yie jangx duqv lorqc, Janx baeng nzengc ninh yang, Janx gorngv ninh daic nor, nzuqc baengx haaix baah piatv nzengc mi'aqv, ndortv nzengc mi'aqv. Mbuo mangc nor zungv buatc zungv daaih mv haih benx mienh aqv. Janx ndie-sai gorngv mv haih benx mienh, ninh daaih daic ziangx. Muoz-doic fu'jueiv yiem ziex norm dorngx daaih mangc nzengc ninh aqv. Yie mbuo zunh doz mienh haaix dauh mingh mangc ninh daaih daic oc, haaix baah zungv piatv mi'aqv. Liuz mv baac liuz nqa'haav Janx 4 hnoi liuz mv daic oc. Liuz nqa'haav lauh deix i ziex norm buoqc zaangc hnangv gorngv, o, ninh mingh yiem rehab. Liuz mv lauh hnangv nzuonx daaih. Ih zanc caux yangh jauv nyei liuz, yie corc mv hiuv duqv naaic oc. Liuz maaih muonz yie zueiz jienv liuz haiz zunh doz mienh zunh doz, ninh gorngv, meih hiuv duqv nyei, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic naaic, nzunc baav mbuo mv buatc taux oc. Mangc gaax dauh mienh nyei maengc, zueiz jienv naaic, ninh mangc taux ninh lorqc liuz, ninh gorngv, dauh mienh wuov mbuo jangx duqv haaix dauh gorngv ninh daic aqv, ih zanc ninh zueiz jienv naaic. Nzunc baav mbuo camv nyei mbuo mv buatc lorqc, maaih ziex nyungc kuonx mbuo nyei hnyouv, maaih ziex nyungc nyauv mbuo nyei maengc. Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic hnoi-hnoi yiem mbuo nza'hmien, mv baac mbuo zungv mv buatc taux mi'aqv. Corc mbuo nyei maengc hnangv nor oc, mbuo buatc taux zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh mbuo ndongc wuov maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Ih zanc mbuo maaih ziex nyungc njimv lomc, ziex nyungc miev cuotv daaih hiaangx yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv buatc taux deix sic. Ninh gorngv mv maaih Tin-Hungh gengh maiv lamh kaux dorngx, mv maaih Yesu fai gorngv mv maaih Yesu naaic, mv maaih haaix dauh teix mbuo nyei zuiz oc. Zuiz naaic zuqc daic oc. Mbuo baaux nzung zuiz nyei gong-zinh zuqc bun mienh zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic naaic baeqc baeqc bun mbuo duqv ziangh. Ninh gorngv Giduc zuqc ziec yietc zungv oc, yietc nzunc hnangv weic teix mienh nyei zuiz. Hipv^lu Sou ninh gorngv teix yiem loz-ngaengc waac naaic longc saeng-kuv oc, saeng-kuv nziaamv naaic ninh gomv jienv zuiz hnangv, mv haih nzaaux nzengc zuiz. Yietc hnyangx zuqc zoux nzunc, yietc hnyangx zuqc zoux nzunc, zoux die nyei mienh zuqc dorh saeng-kuv mingh ziec weic gomv jienv hmuangv doic nyei zuiz. Mv baac yiem naaiv oc, mbuo buatc Yesu zoux ba'gi yungh dorn daic yietc nzunc dorngx yietc liuz oc, ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo, bun mbuo haih mingh taux Tin-Hungh nza'hmien. Mv maaih Yesu mbuo maiv lamh kaux dorngx, mv maaih Yesu mbuo maiv lamh hnamv dorngx, mv maaih Yesu mv maaih haaix dauh nzaaux mbuo nyei nziaamv fai gorngv teix mbuo nyei zuiz oc. Mbuo buatc cing nyei oc, mv maaih Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh mienh za'gengh maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx oc. Ih zanc mbuo buatc nyei haaix nyungc mbuo buatc duqv longx nyei, minc zinh mbuo buatc duqv longx nyei oc. Mv baac dongh taux qiex dangx nyei ziangh hoc fai ni buangh zuqc baengc nyei ziangh hoc, hnangv yie gorngv mbuox taux mbuo nor, i dauh daaih dongh nyungc baengc. Baengc naaiv mbuo weic zuqc zuiz bieqc baamh gen dauh haaix dauh buangh fih hnangv nyei, mv gunv sienx mv sienx oc. Mv baac buatc taux mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, weic mbuo hnangv nor buatc taux mbuo nyei perspective oc, mbuo naaic yiem mbuo hnangv nor hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh benx mbuo maaih lamh hnamv dorngx oc, the God of hope. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc oc, Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei dauh Tin-Hungh nor, mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic mbuo yaac haih diev duqv mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo buangh zuqc naaic mv haih yienc dongh mbuo, mbuo yiem gu'nyuoz hnyouv maaih nyei orn-lorqc. Mv baac zorngv dauh Tin-Hungh naaiv mbuo mv bieqc hnyouv taux dauh Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx dauh Tin-Hungh oc, mbuo buangh zuqc sic naaiv ga'nyiec sic yienc jienv mbuo nyei maengc mingh. Naaiv jienv mbuo mangc taux mv maaih Yesu oc, mbuo gengh maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx. Hnangv nor naaic nor, weic naaiv mbuo zuqc mbuox mienh taux Tin-Hungh. Liuz se gorngv maaih Yesu oc, maengc maaih lamh hnamv dorngx. Maaih Yesu maengc maaih lamh hnamv dorngx. Yesu ninh gorngv, Yesu dongh bun longx haic nyei maaih lamh hnamv wuov dauh Ziouv oc. Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'nyeic zaang 16 yiemc ninh gorngv, tov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ganh caux mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh, dongh hnamv mbuo yaac ceix en yietc liuz orn mbuo nyei hnyouv yaac bun longx haic maaih lamh hnamv wuov dauh. Tin-Hungh oc, bun dongh maaih lamh hnamv wuov dauh mbuo. Mv nyungc maaih lamh hnamv nor, mv gunv hnangv nor baac weic zuqc maaih lamh hnamv oc, mbuo haih ziangh nyei. Maaih ziex dauh mbuo sienx Tin-Hungh mienh yiem dieh norm deic-bung oc, ninh mbuo zueiz jienv loh. Ninh mbuo zueiz jienv loh oc, ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mv zeiz ninh zoux haaix nyungc zuiz. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo zueiz jienv loh. Mv baac yiem wuov loh ninh mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc ninh mbuo jangx taux ninh mbuo fu'jueiv, jangx taux Tin-Hungh en zingh, jangx taux ninh mbuo zoux nyei gong mv gaengh ziangx. Maaih mienh camv haic corc mv gaengh sienx Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Weic zuqc ninh mbuo maaih nyungc maaih lamh hnamv dorh bun ninh mbuo haih diev duqv yiem wuov loh. Mv zeiz nor haih diev duqv oc, mbuo nyei maengc maiv lamh hnamv nor. Mbuo maaih baengc nyei mienh oc, baengc dongh mv haih zorc mv longx nyei baengc oc. Se gorngv mbuo maaih dongh Tin-Hungh bun mbuo nyungc lamh hnamv oc, maaih lamh hnamv dongh nyungc maaih lamh hnamv naaiv nor, mv gunv gorngv mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen diev kouv oc, mv baac gauh longx deix yiem naaiv diev kouv liuz bun mbuo duqv yietc liuz yietc seix yiem wuov njien-youh. Mbuo jiemc nyei mienh ni oc, mbuo hnamv taux se gorngv yiem naaiv baamh gen oc, mbuo zuqc nzaaux hnamv hmeiv ndortv nyanc hnangv wuov Laa^saa^latv nor. Mv baac gauh longx deix butv-zoih mienh yiem naaiv baamh gen zuqv ciouh zuqv dunx, mv baac mv sienx kaux Yesu oc, liuz zuqc ndortv yiem deic nyuoqc oc. So naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo zuqc hnamv taux naaic hnangv nor nyei. Mbuo zuqc haih hnangv nor ginv taux bun mbuo mangc taux mv maaih oc, duqv hnangv hmeiv nyanc, mv baac gauh longx deix se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, maaih lamh hnamv maah. Yie gorngv joux waac hnangv nor nyei, mbuo maaih hope oc, yiem mbuo buangh zuqc mbuo nyei situation, mbuo nyei sic, yiem mbuo buangh zuqc naaic mbuo maaih lamh hnamv oc. Mbuo haih mangc gauh ndo deix dongh mbuo nyei sic, mbuo haih mangc mingh gauh go deix mbuo nyei nza'hmien. Naaic jienv nyei bun mbuo, se gorngv mbuo mv maaih nyungc maaih lamh hnamv nor, hnangv doqc sou mienh oc, haaix dauh jiez gorn doqc sou mienh oc, doqc sou naaic jaaix, doqc sou naaic kouv, maaih ziex nyungc zuqc zoux oc. Mv baac se gorngv meih mv mangc taux 4 hnyangx, 5 hnyangx wuov ndaangc oc, hnangv nor naaic meih zoux i ziex hnyangx liuz meih guangc mi'aqv, meih namx hnyouv mi'aqv, weic zuqc meih aqc nyei sic yiem meih nyei maengc. Mv baac meih zuqc haih hnamv taux wuov ndaangc. Zoux gong yaac fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo zoux gong oc, hnoi-hnoi mingh zoux gong, bun mienh gorngv nyauv, bun gong-ziouv ziex nyungc hoic mbuo, mbuo mv zeiz maaih nyungc gauh ndo deix maaih lamh hnamv oc. Hiuv duqv gorngv mbuo zoux gong daaih weic tengx mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo zoux gong daaih weic tengx mbuo nyei hmuangv doic oc, tengx mbuo nyei bun nqox, tengx mbuo nyei, mbuo zoux nqox mienh zoux gong daaih tengx mbuo hmuangv doic. Mbuo mv maaih nyungc hnamv nor, hnoi-hnoi daaih dongh wuov nyungc zoux bieqc zoux cuotv zoux douc nor, zoux benx loz nyei jauv mi'aqv oc, zoux gorx-guenx mi'aqv, zoux namx hnyouv mi'aqv, mv zeiz excited mingh taux zoux nyei jauv aqv. Weic zuqc mbuo mv maaih lamh hnamv dorngx, hnamv gauh ndo deix mbuo zoux nyei. Weic naaiv mbuo buatc maaih camv nyei oc, mv maaih lamh hnamv nyei mienh naaic, aqc nyei bun ninh mbuo butv baengc naaic hnangv nor. Yie buatc taux i dauh mienh oc, i dauh mienh yietc jauv butv baengc. Liuz nyungc baengc naaiv benx mbaengx-mbai nyei baengc, benx stroke oc, i dauh mbaengx-mbai. Mv baac liuz maaih dauh naaic ninh maaih lamh hnamv nyei, maaih dauh maiv lamh hnamv oc. Liuz maaih lamh hnamv wuov dauh naaic mv gunv hnangv nor baac liuz ninh haih nongx jienv mingh nyei, ih zanc corc ziangh jienv nyei. Maaih dauh oc, ninh daaih dongh wuov norm hoc oc, daaih dongh wuov norm อาทิตย์ butv oc, daaih dongh wuov norm dorngx hoc mor yiem. Mv baac maaih dauh ninh maiv lamh hnamv oc, weic zuqc ninh yaac mv maaih haaix dauh mangc ninh. Ninh maaih nduqc dauh dorn hnangv, ninh dorn naaic daic mi'aqv, ninh butv jienv stroke nyei ziangh hoc. Liuz wuov zuqc hnoi ninh maiv lamh kaux dorngx aqv. Doctor heuc ninh jiez sin daaih yangh jauv ninh mv oix yangh, heuc ninh dongz ninh mv oix dongz, heuc ninh zoux haaix nyungc ninh mv oix zoux, zueiz jienv ninh janx nyei waac gorngv ninh ndortv, mv maaih hope mi'aqv oc. Ninh maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx aqv, weic zuqc yiem jienv naaiv mv maaih haaix dauh daaih mangc mbuo. Jiu-baang mienh daaih mangc nyei, mv baac mv maaih haaix dauh. Zinh ndaangc naaiv mingh buoqc zaangc maaih ziex nyungc oc. Ninh zoux jienv lauh hnangv, mbuo buatc ninh gengh ndortv njiec siepv gormx fungc aqv. Liuz buatc ninh maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx nyei jauv oc. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac buatc ninh mv maaih hope oc. Liuz liemh zeih ndortv njiec gengh siepv gorx. Nzuonx seix mi'aqv oc. Liuz mangc taux naaic hnangv nor nyei, mbuo maaih hnamv, maaih lamh hnamv yiem mbuo hnyouv naaic, mv gunv mbuo nyei sic ndongc haaix ndo, mbuo haih diev duqv mingh wuov douc. Mv maaih lamh hnamv naaic nor, mbuo buatc jaa njiec jienv mingh. Yesu naaic bun mbuo maaih lamh hnamv oc, oix duqv buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Ko^lo^si Sou 1 zaang 27 ninh gorngv, Giduc yiem meih mbuo gu'nyuoz se bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Naaiv hnamv zaaic oc. Naaiv naaic yie zungv hnamv mv gaengh zaaic. Weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo haih duqv buonc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic, duqv buonc Tin-Hungh bun nyei njang-laangc, bun nyei ningv, bun nyei zingh nyeic oc. Yesu ninh gorngv setv mueiz mbuo bieqc daaih, ninh gorngv longx haic nyei bou bieqc daaih, daaih zipv naaiv zingh nyeic. Yie hnamv zaaic Tin-Hungh bun nyei haaix nyungc zingh nyeic oc. Mv baac yie jangx zuqc doqc sou wuov hnangv nor. Doqc sou naaic kouv gorx, mv baac taux graduation nor, haaix dauh duqv ziangx nor, ninh mbuo a'hneiv gorx. Mv duqv doqc longx nyei mienh, ninh mbuo yaac duqv ziangx, goiv doqc nyei mienh duqv ziangx nyei. Mv baac doqc mv longx nyei mienh nor, feix duqv ninh mbuo doqc longx deix oc, zinh ndaangc nor longc hnyouv deix. Mv baac yietc zungv a'hneiv nyei duqv graduate oc. Yiem tin-dorngh mv baac hnangv nor, ninh bun nyei zingh nyeic naaic hnangv nor. Maaih ziex dauh taux wuov, ninh gorngv Ging-Sou ninh gorngv bungx sing bungx qiex nyiemv hnangv douz zieqc liuz lui-houx oc, zieqc liuz biauv qui jienv tiux bieqc tin-dorngh nor. Feix duqv dorh yie sienx Tin-Hungh daaih, yie longc nyei maengc zoux weic Tin-Hungh maah! Zoux haaix nyungc yie mv siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo duqv haiz taux naaiv naaic, mbuo hnamv taux yiem mbuo sienx liuz Tin-Hungh, taux mbuo nzuonx seix naaic, mbuo zuqc gorngv mengh mbuo hnangv nor ziangh weic Tin-Hungh. Mbuo mv zuqc dingc zuiz, mv zuqc ndortv deic nyuoqc oc, weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu liuz oc. Mv baac mbuo zuqc gorngv mengh dongh mbuo zoux nyei. Weic naaiv mbuo buatc oc, Ging-Sou ninh gorngv zuqc yiem wuov norm, yiem Tin-Hungh nza'hmien gorngv mengh. Mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo zuqc gorngv mengh yiem baeqc norm weic zuqc dingc zuiz oc, yiem naaic ninh mbuo ndortv deic nyuoqc oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc gorngv mengh dongh mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo hnangv naaiv ziangh, hnangv naaiv zoux weic Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh bun nyei qangx oc. Jaax yiem mv maengx mbuo doqc taux Gaa^laa^tie Sou ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh bun qangx mbuo, mbuo zuqc zoux kuv sic. Ninh gorngv taux gorngv weic bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, weic bun mienh tengx mienh oc, heuc mbuo zoux kuv sic mv dungx namx hnyouv. Ninh gorngv taux naaiv hnangv nor, weic maaih qangx oc, se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc mbuo maaih nyungc. Mbuo mv dungx hnamv taux minc zinh nyei jauv oc. Kungx Tin-Hungh hnangv oc bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yiem Lomaa Sou 15 zaang 13 yiemc gorngv, Tov Tin-Hungh dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh. Haaix dauh bun mbuo maaih lamh hnamv oc? Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Tin-Hungh nduqc dauh bun mbuo maaih lamh hnamv oc, bun meih mbuo maaih njien-youh yaac maaih baengh orn. Mbuo oix maaih njien-youh, oix maaih baengh orn nyei. Mv daan gorngv njien-youh baengh orn hnangv, mv baac njien-youh baengh orn taux daauh oc. Taux oix zuqc hnangv nor nor weic meih mbuo sienx ninh. Oix zuqc sienx Tin-Hungh oc, mv zeiz sienx taux, sienx ei. Mbuo mienh camv nyei mbuo sienx taux, yie sienx taux Yesu nyei lorqc, yie gorngv deix waac nyei lorqc, mv baac yie nyei maengc naaic yie zoux doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Naaic mv zeiz sienx ei Tin-Hungh, mv zeiz sienx Tin-Hungh oc. Naaic meih sienx taux hnangv, sienx hiuv duqv nyei, mbuo hiuv duqv nyei, mv baac mbuo mv ei taux ninh nyei waac hnangv nor. Weic mbuo sienx ninh hnangv naaic, Singx Lingh nyei qaqv ziouc bun meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv aqv. Mbuo ganh naaic mbuo mv haih maaih lamh hnamv oc. Singx Lingh bun mbuo maaih qaqv maaih lamh hnamv. Hnangv yie gorngv nor, mbuo gorngv, yie gorngv taux naaiv mbuox mbuo, yie zanc-zanc maaih lamh hnamv nyei fai? Mv zeiz zanc-zanc maaih lamh hnamv lorqc. Mbuo zanc-zanc jorm hnyouv mv zeiz hnangv nor lorqc. Nzunc baav yie zoux nyei sic yie hnamv taux, yie mangc taux yie buatc cuotv nyei jauv oc, bun yie namx hnyouv fih hnangv nyei. Mv baac nduqc nyungc haih orn nyei hnyouv naaic, zeiz lorqc, maaih deix mienh gorngv orn hnyouv maaih ziex nyungc, mv baac nduqc nyungc haih orn nyei hnyouv naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei waac hnangv. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo hnamv taux gorngv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic mbuo siou mbuo zuangx nyei. Mv daan hnangv, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic mbuo zoux weic Tin-Hungh, weic ninh nyei en bun taux mbuo hnangv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yie gorngv taux gorngv mbuo Christmas naaiv maaih qangx mbuo mingh taux mienh biauv naaic, Tin-Hungh nyei en bun mbuo hnangv, mbuo zuqc mingh, mbuo haih mingh nyei ziangh hoc naaic. Maaih qangx bun mbuo haih dorh lai naaic, mbuo zuqc zoux oc, weic zuqc naaic norm qangx bun mbuo hnangv haih longc mbuo nyei banh zeic zoux Tin-Hungh gong. Mv norm qangx bun mbuo haih baaux nzung oc, bun mbuo longc mbuo qiex baaux nzung ceng Tin-Hungh. Haaix dauh gorngv mbuo maaih qiex yiem naaiv baamh gen mbuo mv baaux, yiem tin-dorngh yietc liuz baaux nzung ceng Tin-Hungh oc, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Hnangv naaic yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc mv hoqc taux. Mv daan hnangv, mbuo maaih haaix nyungc banh zeic, haaix nyungc za'eix mbuo zuqc zoux weic Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, mbuo buatc taux Tin-Hungh gengh bun mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx haic. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh ziangh hoc mbuo ndongc haaix maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx. Yie jangx zuqc maaih mienh gorngv zinh ndaangc aqv, maaih mienh nzuonx seix zungv zuqc mingh baaix mienh daaih tengx ninh mbuo biopv ninh mbuo domh mienh oc. Mingh tov oc. Ih zanc naaiv duqv Tin-Hungh nyei en nduqc wuov longx oc, mv maaih haaix dauh zuqc hnangv nor tov. Maaih haaix dauh nzuonx seix yiem jiu-baang, jiu-baang mienh zungv a'hneiv gorngv mingh tengx. Mv baac mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en mv ndongc naaiv longx fai? Hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc aqv, mbuo mv zeiz gorngv zoux sieqv dorn mienh duqv nyanc orv nor, mbuo yungz gu'nguaaz oc, duqv deix orv nyanc, duqv orv nyanc ndaangc, mbuo nyei nqox nyanc ndaangc hnangv. Ih zanc maaih ziex dauh duqv orv nyanc gorngv, ngopv gorngv nqemh orv naaic nyanc youz orv. Horpc zuqc naaiv laengz zingh Tin-Hungh, mv maaih haaix nyungc lai nyanc. Yie nor yie mv oix haiz mienh taux gorngv yie mv maaih haaix nyungc lai nyanc aqv. Mingh zoux gong naaic mv maaih lai nyanc oc. Meih mbuo deic-bung naaiv mv zuqc gorngv mbuo zuangx daaih hnangv zinh ndaangc nor, yietc torngx maaih yietc torngx oc. Janx-biaux cuotv daaih se daaih maaih lai daaih mbuo duqv nyanc naaic mv zeiz. Jaaix gorngv deix lai cuotv daaih se daaih heuc lai jaaix duqv naaic nyanc mv zeiz oc. Ih zanc mbuo nyanc haaix nyungc, zorngv mbuo maaih zinh zoih mbuo maaiz hnangv nor torngx maaih mienh dorh daaih zoux daaih zuangx daaih bun mbuo. Hnangv nor naaic mbuo hnangv naaiv mv hiuv duqv Tin-Hungh en zingh mbuo gorngv mbuo ngopv taux naaiv. Tin-Hungh gengh bun mbuo maaih lamh hnamv gorngv nyei. Yie jangx zuqc zinh ndaangc naaic, duqv norm jai-zuih nyanc naaiv ga'sie funx jaaix gorngv mv fungc oc. Nanv jienv siemv duqv nyanc, sorqv ninh nyei torng hnangv. Mv baac nzunc baav mbuo la'kuqv mingh oc, Tin-Hungh bun mbuo ndongc haaix maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Ninh mbuo hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc, mbuo mv aengv taux naaic oc. Naaiv jienv nyei Tin-Hungh ninh gorngv Singx Lingh bun mbuo maaih lamh hnamv. Se gorngv mbuo sienx kaux Yesu, Singx Lingh bun mbuo maaih lamh hnamv nyei mienh, mbuo hnangv nor mbuo duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh, mbuo maaih lamh hnamv weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh oc. Mbuo hiuv duqv mbuo sienx nyei gorn-ndoqv, mbuo sienx Yesu, mbuo duqv Singx Lingh oc, zoux nqaapv jienv yienx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo duqv nzengc deix oc, mbuo zipv kuv fienx daaih, mbuo maaih lamh hnamv dorngx, mbuo yaac zuqc mbuox mienh taux kuv fienx. Kuv fienx naaic benx zien doz bun taux mbuo wuov zanc oc, mbuo haiz kuv fienx liuz, mbuo maaih lamh hnamv. Ging-Sou ninh gorngv oc, Ko^lo^si Sou 1 zaang 5 yiemc, weic kuv fienx bun mbuo maaih lamh hnamv. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, se gorngv mv maaih Tin-Hungh nyei waac naaic, yie mv hiuv duqv hnangv nor gorngv mbuox taux nyei hmuangv doic, yaac mv hiuv duqv gorngv hnangv nor zoux nqox nyei mienh, yaac mv hiuv duqv gorngv hnangv nor zoux die nyei mienh, yaac mv hiuv duqv gorngv hnangv nor mbuox nyei sieqv, mbuox nyei dorn, fai gorngv oix zuqc longc haaix nyungc, oix zuqc zoux haaix nyungc. Mv maaih Tin-Hungh waac nor, mienh zoux dorngc mbuo zuotc dorngc. Mv baac maaih Tin-Hungh nyei waac, mv goiv yienc nyei waac, ziex doic mienh oc. Mbuo gorngv naaic mv zeiz gorngv mbuo gorngv naaiv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo hiuv duqv mbuo mbuox mienh naaic zuqc nyei hnangv nor. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo ganh nyei za'eix fai mbuo zuotc mienh daaih fai oc, mv baac Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo zuqc hnangv nor ziangh. Se gorngv oc, mbuo mv maaih Tin-Hungh, mbuo maiv lamh hnamv dorngx. Mv maaih Yesu, maiv lamh kaux dorngx. Mv baac maaih Tin-Hungh, mbuo maaih nyungc-nyungc, mbuo maaih lamh kaux dorngx. Hnangv nor maaih lamh hnamv dorngx nyei mienh nyei maengc naaic hnangv haaix nor? Mbuo zuqc hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc oc. Da'yietv oc, maaih lamh hnamv nyei maengc nyei mienh naaic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei maengc. Lomaa Sou 5 zaang 1 yiemc taux 4 yiemc gorngv, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Maiv gunv mbuo maaih naanc zingh, mbuo maaih orn-lorqc, weic haih orn-lorqc haic, weic zuqc mbuo hiuv duqv naanc zingh bun mbuo maaih noic diev duqv. Mbuo maaih noic diev, Tin-Hungh ziouc buatc horpc hnyouv, mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv. Naaiv se gorngv mbuo haiz gorngv camv gorqv, mv baac zorngv mbuo ei jienv Baulo gorngv nyei jauv nor, mbuo buatc gengh mengh baeqc gorqv, mbuo maaih lamh hnamv naaic weic zuqc haaix nyungc oc? Da'yietv oc, mbuo kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv naaic, mbuo maaih baengh orn oc. Maaih baengh orn nyei mienh mv deix naaiv, mv gunv gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo maaih haaix nyungc naanc zingh yiem mbuo maengc oc, mbuo maaih baengh orn nyei, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, weic zuqc Tin-Hungh nyei baengh orn gunv jienv mbuo nyei hnyouv oc. Ga'nyiec nyei sic naaic mv haih bun mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz mv maaih baengh orn. Weic naaiv zorngv mbuo maaih baengh orn nyei, mbuo yaac maaih orn-lorqc nyei, mbuo buangh zuqc nyei sic naaic weic zuqc haaix nyungc, mv gunv mbuo maaih naanc zingh mbuo yaac haih diev duqv nyei, weic zuqc mv deix naanc zingh naaiv njaaux taux mbuo maaih noic diev duqv. Se gorngv mv maaih mv deix naanc zingh daaih sinx mbuo nor, mbuo mv hiuv duqv hnangv nor. Weic zuqc mbuo buangh zuqc naanc zingh yiem mbuo maengc naaic sinx taux mbuo oc. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv yie nyei youz mv mbai mingh oc, dorh jienv dienx yiem jaang liuz zueiz jienv don hnangv oc nor, yie buatc mienh mbai mienh naaic zueiz jienv don naaic, yie mv maaih hnyouv korv-lienh ninh mbuo. Zinh ndaangc nor, hnangv yie gorngv mbuox mbuo ziex nzunc oc, zinh ndaangc nor mbuo duih jienv mbiungc ziangh hoc bieqc gaengh ziangh hoc hnangv naaiv nor, mbuo buatc mienh zaux mbai mienh yangh jienv huaav, ninh mbuo zueiz jienv ninh mbuo don fongv jienv daaih nor, mbuo tiux bienv mingh ndaangc duqv mi'aqv oc. Mv baac weic zuqc nyei youz liuz bun yie jangx taux oc, hiuv duqv gorngv hnangv nor nor mbuo koi jienv gaengh bun mv deix mienh hiuv duqv ninh mbuo maaih ga'naaiv zatv nyei nor haih bieqc, mv baac mbuo koi jienv gaengh bun ninh mbuo bieqc. Ninh mbuo a'hneiv gorngv maaih dauh mienh hnangv nor zoux. Naanc zingh naaic bun mbuo buangh zuqc nyei sic naaic hnangv nor nyei, bun mbuo maaih lamh hnamv nyei, mv gunv mbuo buangh zuqc mv deix sic naaiv, Janx nyei waac gorngv hnangv mbuo bieqc wuov norm wuov kuotv oc. Mbuo bieqc kuotv mingh mv baac liuz nor mbuo mangc jienv nyei, yiem naaiv kuotv hmuangx nyei oc, mv baac mv maengx bung ziqc kuotv naaic buatc njang nyei yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo zuqc hnangv nor nyei, maaih nyungc oc, mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, dongh mbuo buangh zuqc mv deix sic naaiv. Naaiv nyungc mienh naaiv, ninh mbuo maaih noic diev, ninh mbuo buangh zuqc nyei seix zaangc naaiv hnangv nor. Yie mangc taux naaiv oc, duqv njoux nyei mienh mv daan hnangv oc, weic zuqc ninh mbuo duqv njoux mienh, ninh mbuo nyei maengc oc, maaih lamh hnamv oc, duqv njoux nyei maengc naaiv, weic zuqc ninh Ging-Sou ninh gorngv, weic zuqc mbuo hnangv naaiv maaih lamh hnamv, mbuo cingx daaih duqv njoux. Lomaa Sou 8 zaang 24 yiemc oc, maaih lamh hnamv taux hoz nqaang nyei sic. Zorngv mbuo kungx hnamv taux minc zinh nor, maaih deix mienh aqc nyei bun ninh mbuo. Mv baac hnamv taux hoz nqaang nyei sic nor, mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx oc, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Yie naaiv hoz nqaang jauv hnangv nor, mbuo nyei maengc naaiv, zorngv mbuo maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc oc, mangc daaih mv haih yienc mbuo nyei sic. Mv baac mbuo hnamv taux gorngv nqa'haav hingv yiem tin-dorngh oc, mv zuqc mun, mv zuqc nzauh, mv zuqc ngorc. Mbuo ngorc nyei mienh mbuo yaac maaih lamh hnamv, maaih mun nyei mienh mbuo maaih lamh hnamv, mv maaih haaix nyungc longc nyei mienh mbuo yaac maaih lamh hnamv. Zorngv ih zanc Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo horpc zuqc laengz zingh ninh. Mv baac zorngv mbuo mv maaih nyei mv deix jauv mbuo yaac gengh maaih lamh hnamv weic zuqc Tin-Hungh nyei. Yie gorngv eix leiz naaic, weic Tin-Hungh mbuo maaih nyungc-nyungc maaih lamh hnamv dorngx. Duqv Tin-Hungh laengz oc, weic naaiv bun mbuo maaih lamh hnamv. Ninh gorngv loz-hnoi fiev jienv Ging-Sou nyei yietc zungv waac se fiev daaih njaaux mbuo, weic bun mbuo maaih noic diev yaac kuinx mbuo, mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo jangx maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Hnangv yie gorngv nor, mv zeiz nor dorngc mi'aqv. Zinh ndaangc yie zuotc naaic, maaih ziex nyungc yie zuotc oc. Wuov zanc yie faix ziouc mbuo maaih deix hiuv oc, yie caux nyei gux aiv yiem douc. Yie dauh gux naaiv ninh aiv, yie heuc ninh gux aiv, maaih da'hlang yie heuc gux hlang nor. Liuz dauh gux aiv naaic, haaix nyungc baac ninh gorngv daaih naaic, muonc nyei jauv muonc gorx ziex nyungc nor, ziex nyungc jauv dorngc hnangv nor maah. Ih zanc naaiv yie mangc taux nyanc ndie-miev dorngc maaih deix oc, yie gorngv taux nyanc ndie-miev laengc naaic, yie naaic yie gorngv ndie naaic, haaix nyungc Tin-Hungh zeix daaih benx ndie, miev naaic yaac daaih benx ndie nyei. Mv baac yie faix fim gorx weic zuqc yie buatc nyei gux king ziex nzunc. Yie faix ziouc mv haih tengx nyei oc, mv baac ninh haaix nyungc mingh daaih lomc gaeqv daaih gaav naaic ndie tengx naaiv tengx naaiv dorn aah. Nyanc naaiv ndie nor, nyanc liuz yietv jiez sin ndau blorqv king ndau meih mi'aqv oc. Haeqv daic yie ziex nzunc king naaic zeiz zeiz da'yietv oc, ndie-miev nyanc laengc maaih. Liuz mienh nyei ndie sing dauh mienh gox mienh haiz mienh gorngv nyungc ndie henv gorx nyanc maah, tengx naaiv tengx naaiv, ninh sin caux mienh sin mv fih hnangv oc, mv baac ninh nyanc liuz ziex nzunc king daaih bueix jienv ndau oix daic haic yaac maaih. Haeqv daic yie oc, yiem naaic daaih yie zungv buatc taux ninh mbuo nyei hnangv naaic, mv zeiz mbuo nyei, mv duqv zoux, mv duqv nyanc. Mv baac se gorngv mbuo zuotc taux mienh hnangv oc, maaih ziex nyungc mienh zoux dorngc mbuo yaac zuotc dorngc mi'aqv. Weic naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh maaih Tin-Hungh nyei waac oc. Mv zeiz gorngv, o, yie njaaux dorngc meih hnangv zinh ndaangc nor, meih zoux ei jienv yie gorngv nyei maah, mv zeiz ei yie zoux, mv zeiz. Tin-Hungh nyei waac naaic ninh njaaux mbuo zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor ziangh, bun mbuo hnangv nor haih ginv. Mbuo gengh laengz zingh haic Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei waac oc. Ninh nyei waac bun taux mbuo nyei maengc naaic gengh yienc mbuo nyei maengc. Maaih ziex nyungc zuqc yienc lorqc. Maaih deix gorngv taux nor, maaih zuqc ziex nyungc yienc. Gorngv waac ciouv nyei yaac zuqc yienc. Qiex jiez siepv nyei yaac zuqc yienc. Nzorng mienh nyei yaac zuqc yienc. Nouz mienh nyei yaac zuqc yienc. Gorngv doqc mienh nyei yaac zuqc yienc. Maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc naaiv dongh mbuo zuotc daaih nyei jauv oc. Zinh ndaangc naaic mbuo laaic duqv gorngv zuangv zaangc naaic, mv zeiz zuangv zaangc, mbuo zuotc zaangc daaih oc. Liuz mbuo buatc daaih naaic, weic Tin-Hungh nyei waac ninh yienc mbuo deix jauv oc. Mbuo buatc Tin-Hungh waac nuqv taux mbuo nyei maengc. Mv maaih haaix nyungc gorngv taux nuqv taux mbuo nyei maengc camv jiex ndongc Tin-Hungh nyei waac oc. Nzunc baav naaic yie ganh zoux dorngc mingh oc. Mienh gorngv mbuox yie mv baac mv ndongc Tin-Hungh waac nuqv taux. Nor maaih ziex nzunc naaic Tin-Hungh waac nuqv taux mbuo naaic, doix jienv dongh hnoi mbuo doqc oc. Naaiv naaic mbuo se gorngv maaih ziex dauh mienh hnangv nor, haiz mienh gorngv taux Tin-Hungh waac nuqv taux mbuo nyei maengc nor, mbuo qiex jiez mienh fai qiex jiez Tin-Hungh waac fai mv zeiz oc. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Maaih ziex nzunc maaih ziex dauh mienh Tin-Hungh longc daaih naaic nuqv taux mbuo nyei maengc naaic gengh se mbuoqc horngh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ganh zoux daaih hnangv. Mv zeiz Tin-Hungh naaic mienh mv hiuv duqv mbuo nyei sic taux deix jauv, mv baac dongh mienh gorngv taux deix sic guai liemh zeih gorngv taux deix sic zuqc taux mbuo nyei maengc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh dorh daaih gorngv mbuox mbuo. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux, mbuo duqv zipv kuv fienx nyei maengc naaic gengh maaih lamh hnamv dorngx nyei maengc. Duqv zipv kuv fienx nyei mienh oc, mbuo zuqc liouc kuv fienx ninh bun taux mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo hnangv nor, duqv zipv Ziouv nyei en nyei mienh oix zuqc liouc Ziouv nyei en nyei mienh. Naaic hnangv nor nyei, duqv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh oix zuqc liouc Tin-Hungh hnamv. Duqv Tin-Hungh nyei korv-lienh, mbuo zuqc liouc Tin-Hungh korv-lienh bun mienh. Naaiv dongh mv nyungc maengc aac, mbuo maaih lamh hnamv nyei maengc naaic, mbuo hnangv nor zoux nyei maengc. Wuov nzunc hnoi mbuo naaic gaax, hnangv naaic nor gorngv, gorngv taux naaiv nor mbuo gorngv mv bieqc hnyouv nyei gorngv mbuox mbuo, yiem mbuo jiu-baang naaiv maaih deix mbuo buatc mienh maaih jienv sin oc. Maaih jienv sin maaih deix ninh mbuo nongx gorngv ninh mbuo nyei ziangh hoc, maaih deix maaih jienv sin zoux gong taux ninh mbuo cuotv seix oc. Jang yie haiz meih bieqc gaengh, yie haiz maaih deix mienh gorngv yungz gu'nguaaz naaic zuqc mi'aqv, ndutv sin nor, mv duqv haaix nyungc ndutv naaic mv hiuv oc. Haaix zanc maaih nyungc ziangh jienv sin ndutv sin nor, zinh ndaangc mbuo yungz gu'nguaaz hnangv naaiv gorngv. Liuz maaih deix gorngv yungz gu'nguaaz fai gorngv maaih gu'nguaaz fai yungz cuotv daaih nor daaih horpc mi'aqv oc. Gu'nguaaz cuotv fai daaih zeiz mi'aqv. Hnangv m'sieqv dorn maaih jienv sin nyei ziangh hoc oc, ninh mbuo maaih lamh hnamv. Naaic hnangv nor nyei, yie gorngv taux maaih lamh hnamv wuov joux waac hope naaic hnangv nor. Maaih lamh hnamv weic zuqc yie maaih jienv dauh gu'nguaaz liuz, yie gengh maaih lamh hnamv haic weic zuqc yie mv dauh gu'nguaaz nor, yie nyei nziaamv-fei benx daaih. Nor wuov nzunc hnoi ninh mbuo maaih lamh hnamv mv gaengh oc, ninh mbuo hnamv jienv taux dauh gu'nguaaz cuotv nyei ziangh hoc aqv. Liuz hnamv jienv dauh gu'nguaaz cuotv ziangh hoc naaic, maaih nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo butv baengc kouv gorn maaih deix naaic congx zuqc mv duqv, mingh dangh ndau mv duqv ga'naaiv congx zuqc butv baengc lov naaiv lov wuov mv longx nyanc mv duqv ga'naaiv kouv gorn ziex nyungc. Mv baac mv gunv ninh mbuo sin maaih ziex nyungc oc, diev jienv ndongc haaix kouv baac ninh mbuo diev jienv weic zuqc maaih norm ziangh hoc ninh mbuo oix ndutv sin fai oix yungz gu'nguaaz. Yietv ndutv sin norm ziangh hoc maaih deix ninh mbuo haih yungz oc, paaix daaih mbuo buatc paaix jangv gorx ziangh ga'sie paaix nzengc oc. Ndongc haaix kouv zungv nzang baac hopv jienv nyei ziangh hoc hopv jienv gu'nguaaz oc, buatc ninh mbuo njiec njiec nyei. Ninh mbuo a'hneiv gorx, ninh mbuo a'hneiv gorx weic zuqc hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo diev duqv dongh mv deix ninh mbuo buangh zuqc nyei nyungc-nyungc sic, weic zuqc ninh mbuo oix duqv mv dauh gu'nguaaz oc. Ninh mbuo haih diev duqv nyei, weic zuqc ninh maaih mv dauh gu'nguaaz daaih nor, ninh bun ninh mbuo haih maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, hopv jienv a'hneiv gorx. Hnangv jiex daaih norm buoqc zaangc oc, yie gorngv haaix zanc mbuo mv maaih a'hneiv, mbuo fu'jueiv nor mbuo jangx taux da'yietv jiex nzunc mbuo hopv mbuo gu'nguaaz oc. Mbuo haih a'hneiv hnangv nor mi'aqv. Mbuo mv maaih a'hneiv mbuo auv mbuo nqox oc, mbuo jangx taux da'yietv jiex nzunc dongh mbuo dorng jaa wuov nzunc oc. Yie hnangv nor gorngv taux liuz, yie gorngv taux yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor aqv. Mbuo haih maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic. Se gorngv mbuo haih hnangv nor hnangv yungz gu'nguaaz nor, diev ndongc haaix kouv mv baac yungz daaih mbuo ndongc wuov a'hneiv oc. Mbuo hnamv taux naaiv mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor, mv baac mbuo maaih ziangh hoc mbuo jangx taux mbuo a'hneiv oc. Maaih ziangh hoc cuoqv mbuo qiex jiez gorngv, mv baac mbuo a'hneiv gorngv ninh mbuo weic zuqc mbuo hnamv ninh mbuo. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo maaih lamh hnamv dorngx oc. Yie buatc maaih deix ninh kouv gorx wuov hnoi yie mangc maaih deix naaic, maaih deix mienh hnangv nziangc zuqc nor gu'nguaaz haih ndortv nyei oc. Mv baac buatc ninh mbuo mingh lorz ga'naaiv maaiz, buatc ninh mbuo gengh kouv gorx, yie gorngv, yie nyei nor ga'sie hlo deix oc, haiz kouv gorngv fai gueic njiec ga'ndiev tauv qiex tauv mv cuotv, ndoh hei hlaang aqc haiz ziex nyungc. Hnangv nor mienh maaih jienv gu'nguaaz naaiv gengh bun yie kouv haic. Maaih deix mienh gorngv ninh mbuo nqox naaic mv zieqv duqv ninh mbuo auv haiz diev kouv. Liuz janx ih zanc oc, ndie-sai ninh mbuo zoux duqv norm domh mbuoqc daaih lomh gu'nguaaz hlo daaih ndiux jienv meih ga'sie. Liuz nor haaix dauh nqox mv hiuv duqv ninh mbuo auv ndongc haaix kouv nor, dorh ninh mbuo nqox mingh nyiex jienv douc. Liuz nyiex jienv liuz mingh haaix ndau ndongc haaix kouv gorx, wuov nzunc nor ndoqv njiec bangc naaiv ndoqv njiec nor, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo auv ndongc haaix kouv nor, ninh mbuo korv-lienh aqv. Maaih deix mienh gorngv ninh mbuo auv maaih jienv gu'nguaaz mv baac zoux sic daaih mv hiuv duqv ninh mbuo kouv oc. Hnangv nor nor bun nqox hiuv duqv aqv. Yie naaiv mv zuqc hnangv ndoh, yie hiuv duqv nyei oc. Yie mv zuqc mingh taux janx biauv gorngv njaaux gu'nguaaz tengx auv naaiv tauv qiex, yie hiuv duqv kouv nyei, weic zuqc yie ganh hiuv duqv kouv, ndoh hei hlaang ziouc zungv ndongc naaiv kouv aqv. Nor maaih ga'naaiv ndongc naaiv hniev ndiux jienv naaic, naaiv kouv gormx fungc aqv. Ninh naaiv yie hiuv duqv nyei oc, yie mangc taux naaic, mv baac yie buatc taux oc, buatc taux dongh meih dongh yietv yungz gu'nguaaz daaih yungz mv cuotv nzauh gorx paaix cuotv daaih kouv gorx, mv baac yie hopv jienv gu'nguaaz cunv ninh, buatc ninh a'hneiv gorx njiec njiec nyei. M'zing zungv nungx nqoi, janx baqv gorx ndie mei oc, ndie-mbiex ziex nyungc ndie oc, baqv gorx zungv nungx nqoi, mv baac hopv jienv buatc njiec njiec a'hneiv nyei. Yie gorngv nyei leiz hnangv nor, mbuo baamh mienh oc, mbuo baamh mienh, mbuo zuiz-mienh, mbuo maaih lamh hnamv dorngx se weic Yesu hnangv. Mbuo maaih lamh hnamv dorngx weic Yesu hnangv. Ninh gorngv maanc fingx mienh oix zuqc sienx kaux ziouc maaih lamh hnamv dorngx. Matv^taai Sou 12 zaang 11 yiemc. M'daaih hnangv mbuo maaih jienv sin nor nyei, mbuo maaih lamh hnamv gorx mv fungc aqv. M'dauh fu'jueiv naaiv, fih hnangv yaac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, weic Tin-Hungh mbuo maaih lamh hnamv dorngx gorx mv fungc aqv. Baulo ninh gorngv mbuox norm jiu-baang, ninh gorngv setv mueiz, ninh gorngv mbuo zuqc mingh zunh kuv fienx, mbuo zuqc a'hneiv Tin-Hungh, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac zoux, zuqc ei Tin-Hungh waac ziangh. Ninh gorngv ziex nyungc njaaux taux norm jiu-baang liuz, ninh gorngv setv mueiz, ninh gorngv mbuox Lomaa jiu-baang, ninh gorngv tov Tin-Hungh dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh Tin-Hungh, bun meih mbuo maaih njien-youh baengh orn oc, orn-lorqc taux daauh, weic meih mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Hnangv naaic Singx Lingh nyei qaqv ziouc bun meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv. Haaix zanc mbuo haiz maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx, mbuo jangx taux dongh mbuo sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh kaux dorngx. Mbuo nyei hmuangv doic naaic mbuo mv haih zanc-zanc kaux oc. Hmuangv doic aac, mingh dingh norm dorngx, mbuo nyei fu'jueiv haih hlo daaih ninh mbuo mingh nyei, mbuo nyei nqox haih nzuonx seix, mbuo nyei auv haih nzuonx seix nyei oc. Mbuo mv haih kaux yietc dauh, mbuo haih kaux Tin-Hungh. Mbuo mv maaih gorngv nzunc nzunc mbuo bun mbuo haih maaih lamh hnamv dorngx, mv baac kungx Tin-Hungh hnangv bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Singx Lingh bun mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv nor. Maiv maaih haaix nyungc bun mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv cuotv liuz Tin-Hungh. Mbuo hnamv diuh nyungc naaic haih ndortv nyei oc. Se gorngv mbuo nyei hnamv bun mbuo maaih nyei naaic haih ndortv nyei. Mbuo nyei hnamv bun mbuo nitv fatv wuov deix yaac haih ndortv nyei. Mv baac mbuo nyei maaih lamh hnamv weic mbuo nyei hope naaic mbuo bun taux Tin-Hungh nor, mbuo gengh maaih lamh hnamv. Mbuo nyei maengc mbuo maaih lamh hnamv weic Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh maiv lamh hnamv, weic naaiv mbuo zuqc dorh Tin-Hungh nyei maaih lamh hnamv bun taux ninh mbuo. Mbuo buatc mienh njiec njiec nyei oc, yie buangh ziex dauh mienh oc, jiex daaih norm buoqc zaangc yie buangh ziex dauh mienh caux ninh gorngv waac. Maaih deix janx oc, yie buangh zuqc ninh mbuo caux ninh gorngv waac biaa buon oc. Maaih dauh janx aqv, yie buangh ninh i nzunc doix jienv i hnoi oc. Maaih hnoi Thursday buangh zuqc ninh, ninh aengx Friday aengx buangh zuqc ninh. Ninh zieqv duqv oc, ninh gorngv, Ov, aengx buangh zuqc meih oc. Ninh caux ninh gorngv waac. Yie caux ninh gorngv waac biaa buon mv maaih oc. Ninh nyei maengc naaic yiem gorn dongh ninh faix ziangh hoc taux ih zanc ninh hlo ziangh hoc ninh gorngv nzengc mbuox yie. Gorngv taux ninh buangh nyei sic haaix nyungc haaix nyungc haaix nyungc. Ninh naaic gaax mbuo mv deix ga'naaiv mbuo maaiz zoux haaix nyungc, yie gorngv taux zoux haaix nyungc oc, Tin-Hungh nyei jauv gorngv taux Tin-Hungh oc. Liuz ninh gorngv taux ninh nyei maengc, maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh dorngx ninh buangh zuqc nyei sic haaix nyungc haaix nor, haaix nyungc haaix nor ninh buangh zuqc ninh gorngv taux mbuox nzengc yie. Yie naaic gaax haaix nor meih haaix nor fu-sux Tin-Hungh nyei fai, meih haaix nor zoux nyei fai, yie naaic taux ninh nyei maengc. Yie gorngv eix leiz nor, mv maaih Tin-Hungh naaic, mv gunv ninh mbuo dorh ziex nyungc daaih dapv ninh mbuo nyei maengc, dapv ninh mbuo nyei hnyouv baac mv maaih haaix nyungc bun ninh mbuo hnyouv buangv, maiv lamh kaux dorngx. Yie buangh ziex dauh mbuo mienh, yie buatc ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx yaac maiv lamh hnamv dorngx. Mbuo nyei m'zing mangc taux nor nyungc-nyungc baamh gen nyei jauv ninh mbuo maaih nzengc, mv baac ninh mbuo hnyouv lorz taux yietc nyungc dongh ninh mbuo mv maaih, cuotv liuz Tin-Hungh ganh bun hnangv. Weic naaiv jienv nyei oc, mv maaih Tin-Hungh naaic maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx. Mbuo nyungc-nyungc naaic mbuo kaux mv wuonv, kaux mv duqv. Maaih Tin-Hungh mbuo haih maaih nyungc-nyungc, maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc dorh Tin-Hungh nyei maaih lamh hnamv oc, ninh nyei hopv mingh bun taux dongh mienh maiv lamh hnamv dorngx nyei mienh. Naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv mbuo zoux dongh mbuo zoux nyei oc. Zoux haaix nyungc mbuo lorz qangx mingh mbuox mienh oc, weic zuqc kuv fienx haih bun ninh mbuo duqv njoux, weic zuqc kuv fienx bun ninh mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, weic zuqc maaih Tin-Hungh ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc.